อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนิกกี้เขามีความดันสูงนิดหน่อยต้องไปหาหมอประมาณ 3-4 ครั้งไปวัดความดันแต่ช่วง3 วัน 4 วันที่หลังเนี่ยก็ยังช่วยรับกินยาเพิ่มหมอให้ยาเพิ่มกินหมอเขาก็บอกว่าเราต้องอาจจะย้ายไปอยู่ที่ต่ำกว่านี้เพราะว่าที่โคโลราโดนี่มันสูงhigh altitude may have to move to lower altitude like Florida. I don't know because Nicky been having some issue with high blood pressure. And the last few weeks we've been going to the vet trying to get him to calm down. Actually, his blood pressure to come down just a little bit. He's on a little bit more medication now, so it seemed to be helping him a little bit more, so he's a little bit more active. He's running around trying to play a little bit more. He's going to be 18 soon, I believe sometime in September, so we'll be celebrating his 18th birthday coming up here soon.